Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera untuk kita semua. Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu, dimana pada kesempatan kali ini Kang Mumu mau berbagi informasi terkait jenis padi terbaru dari Impari. Jenis padi dari Impari terbaru ini memiliki ketahanan terhadap hama dan penyakit yang sangat tahan, yaitu dari hama orang dan juga penyakit blast. Kemudian, produksi yang sangat tinggi yaitu potensinya bisa mencapai melebihi 10 ton per hektarnya menjadi pilihan utama untuk ditanam di tahun 2025 ini. Jenis impari apa saja? Mari kita simak bersama-sama. Saksikan video ini sampai selesai ya. Yang pertama yaitu Impari 50. Jenis Impari ini merupakan keluaran terbaru dari Impari dengan memiliki potensi produksi yang sangat tinggi bisa melebihi dari 10 ton dengan rata-rata hasil 7 sampai dengan 8,9 ton per hektarnya. Yang menjadi keunggulan dari jenis impari ini yaitu memiliki rendemen beras kepala yang cukup tinggi yaitu 88,8%. Dengan memiliki ketahanan terhadap hama dan penyakit yang cukup tahan. Yang pertama tahan terhadap beberapa biotipe orang batang coklat dan juga hawar daun bakteri ini cukup tahan makanya jenis padi ini menjadi rekomendasi pertama untuk ditanam di daerah yang epidemis orang dengan umur yang lumayan cukup genjah yaitu 95 hari sampai dengan 98 hari setelah tanamnya Jenis padi ini menjadi pilihan bagi para petani. Selain itu, batang yang kokoh dan besar menjadikan tanaman ini tidak mudah roboh. Untuk daerah yang sering terserang hama burung pipit, ini juga menjadi andalan bagi daerah yang epidemis dengan hama burung pipit karena memiliki daun bendera yang tegak. Tekstur nasi yang perak dengan kadar amilosa yang tinggi yaitu 25,64% menjadi salah satu kelemahan bagi di daerah Kang Mumu sendiri. Karena kebanyakan petani daerah Kang Mumu menyukai dengan jenis tekstur nasi yang pulen. Yang selanjutnya yaitu jenis impari 49. Ini dia penampakan impari 49 yang dua minggu lagi akan panen. Nah, ini malai dari impari 49 dimana ini sama persis seperti impari 32 ya kalau menurut Kang Mumu ini lebih panjang untuk malainya dibandingkan dengan impari 32. Kemudian dari ketahanan terhadap hama dan penyakit terutama warang, alhamdulillah ini lebih tahan. Kemudian bulir lebih bernas. Dan lagi kalau melihat di deskripsi yaitu tahan terhadap HBD. Ya sementara ini ini agak tahan. Terserang sih ada, eh, tapi tidak terlalu signifikan ya. Beda dengan nanti ada paretas di pinggirnya ada si cierang. Nah ini penampakan dari impari 49 Untuk anakan ini tidak begitu banyak ya para sahabat Ini sekitar 20 perumpunnya Dengan tanam 2-3 batang perumpun Nah, ini bulirnya para sahabat ya, hampir sama ya. Cuman ini lebih panjang. Untuk bobotnya sendiri ini sama seperti 32 ya. Jadi ini generasi dari 32 ya. Lihat. Ini 2 minggu lagi panen. Nah, ini perkembangan nah sedangkan ini ceherang hmm, bisa dilihat sendiri ya mulai dari ceherang panjang mana dibandingkan dengan 49 nah, bisa dilihat sendiri ini 49 bulir dan panjang malai ya bernas nah sedangkan ini seherang jauhkan ya jadi jumlah bulir dan panjang malai sudah beda yang selanjutnya yaitu impari 32 di mana jenis padi ini memiliki ketahanan terhadap rebah, kemudian beras kualitas premium, dan juga ini bobot yang lumayan cukup tinggi. Oleh karena itu, jenis padi ini masih menjadi primadona di tahun 2025 ini. Karena tadi produksi yang lumayan cukup tinggi, tahan terhadap hama dan penyakit yang lumayan cukup tahan. Yang selanjutnya yaitu paritas impari 30 Ciherang sub 1. Jenis padi ini tahan terhadap rendaman air selama 15 hari lamanya. Padi ini bertahan dengan cara menyimpan cadangan energi saat sedang terendam, dan jika air sudah surut, ia akan tumbuh kembali, tidak akan mati. Sementara paritas dari jenis lain, kemungkinan besar akan mati jika terendam air yang berlebihan. Varitas ini sangat cocok untuk ditanam di sawah beririgasi di dataran rendah hingga ketinggian 400 meter dpl. Pada daerah yang sering terkena luapan sungai, padi ini juga dapat ditanam dengan cekungan dan daerah rawan banjir lainnya. Dengan hadirnya teknologi varietas unggul padi ini diharapkan para sahabat Kang Mumu dimanapun berada dan para petani di Nusantara tetap bisa memproduksi padi dengan hasil yang maksimal untuk umur sendiri ini 95 hari setelah tanamnya dengan bentuk tanaman yang tegak dengan tinggi sekitar 100 cm dan memiliki daun bendera yang tegak sehingga hama burung pipit tidak menyukai jenis tanaman padi ini. Bentuk gabah yang panjang ramping dan juga warna gabah kuning bersih menjadikan favorit idola bagi para tengkulak gabah. Untuk rasa sendiri ini jangan ditanya karena ini merupakan keturunan ciherang subcatu ya pastinya pulen dengan kadar amilosa yaitu 22,40%. Bagi para sahabat Kang Mumu dan para petani di Nusantara yang memerlukan jenis padi ini, bisa dilihat di kolom deskripsi. Di sana ada link untuk pembelian dari produk ini. Bagi para sahabat yang sudah menanam dari jenis padi ini, silahkan berbagi pengalaman di kolom komentar. Akhirul kalam, Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.